Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob rau daim video no, kuv yuav los hais txog cov las vas thiab cov tub ncaws pob uas tau xaiv cov las vas tag nrho nyob rau xyoo 2021 no, seb muaj leej twg mus rau leej twg, thiab ho muaj las vas dab tsi thiab dab tsi. Yog li ntawd peb sib cog mus saib thiab mloog ua ke tau. Thawj thawj qhov las vas no, nws yog qhov las vas uas muaj lub npe hu hais tias Kopa Trophy. Yog ib qho las vas uas muab rau cov tub ncaws pob uas tshaj lij tshaj plaws uas hnub nyoog qis tshaj 20 xyoo. Yog li ntawd tus tub ncaws pob uas tau los txais qhov las vas no yog tus tub ncaws pob uas muaj lub npe hu hais tias Pedri, yog ib tug tub ncaws pob nyob rau ntawm haiv neeg Spain. Niaj hnub tam sim no nws ncaws pob nyob rau hauv lub xab mos xom Barcelona. Qhov las vas txuas ntxiv no yog qhov las vas uas muaj lub npe hu hais tias Best Striker of the Year Award, yog ib qho las vas uas muab rau cov tub ncaws pob uas tua tau pob zoo tshaj plaws nyob rau lub xyoo no. Tus uas tau qhov las vas no yog tus tub ncaws pob uas muaj lub npe hu hais tias Robert Lewandowski uas tuaj ntawm lub teb chaws Poland, nws ncaws pob nyob rau hauv lub xab mos xom Bayern Munich. Qhov las vas thib peb ntawm no yog qhov las vas uas muaj lub npe hais tias Women's Ballon d'Or 2021 Award, yog qhov las vas uas muab rau cov ntxhais ncaws pob uas tshaj lij tshaj plaws nyob rau hauv lub xyoo no. Yog li ntawd tus ntxhais ncaws pob uas tau los txais qhov las vas no yog tus ntxhais ncaws pob uas muaj lub npe hais tias Alexia Putellas, uas yog ib tug ntxhais ncaws pob tuaj ntawm lub teb chaws Spain tuaj, nws ncaws pob nyob rau hauv lub xab mos xom FC Barcelona. Qhov las vas txuas ntxiv no yog qhov las vas uas muaj lub npe hais tias Yashin Trophy 2021, yog ib qho las vas uas muab rau cov tub txhom pob uas txhom pob tau tshaj lij tshaj plaws nyob rau xyoo no. Yog li ntawd tus tub txhom pob uas tau los txais qhov las vas no nws muaj lub npe hais tias Gianluigi Donnarumma tuaj ntawm lub teb chaws Italy, nws ncaws pob nyob rau hauv lub xab mos xom PSG. Lub las vas txuas ntxiv no yog lub las vas hu hais tias Men's Ballon d'Or 2021, yog lub las vas Ballon d'Or los yog lub pob kub uas muab rau cov tub ncaws pob uas tshaj lij tshaj plaws nyob rau xyoo no. Tus uas tau txais ces yog Lionel Messi uas tuaj ntawm lub teb chaws Argentina, ncaws pob nyob rau hauv lub xab mos xom PSG. Lub las vas kawg nkaus ntawm no yog lub las vas hu hais tias Club of the Year Award, yog ib lub las vas uas muab rau cov team los yog rau lub xab mos xom uas tshaj lij tshaj plaws nyob rau xyoo no. Yog li ntawd lub xab mos xom uas tau txais qhov las vas no yog lub xab mos xom Chelsea nyob rau hauv Premier League Askiv. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog hais tias nej nyiam thiab no, txhob nco qab nias like, nias share thiab nias subscribe rau kuv thiab, es ua tsaug ntau rau nej sawv daws, es peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim video. Nyob zoo rau nej sawv daws.